Yo, this is Frankie of Demokrata Production ngan. May daya na viral nga kanta TikTok nga ang title is Kusyo Pigi ambot kon Indonesian ini o Thailand ngan. Lagi mo akin waray-waray version ngan. Ang title niya ang kanta is Barkada, aboutan mga magbabarkada. Jane. Ang problemahan usada may damay tanan, pagburubligan o rugpod na susolusyonan, kung ano an may dakit aton na agwantahan, kung ano an wara aton man pagaambagan, pagkasarang kay naton nga waray gud katapusan, ipag-urugpod naton diri pa man mahuman, bisan mga edad man naton nadadagdagan, bisan kun kadatag sa tagsa busy naman, may mga obligasyon nga diri malilikayan, aragyo man ng ibang nakipagsapalaran, talagsa nala magaram pagchato tawag naman, basta importante padayon ng barkadahan, basta ampo lang nga kita makirig tapa nga suliton kung kita magkaurog pud na unta waray magiiba ng kompleto pa. Amisa kung kita magkatarangko na basta kaupod kuwa kon barkada, permi malipayon bisan waray kwarta, tambaya ka sa da sige katata wa oro istorya bisan pa mag-aga, kay sugad kasulidan na kon barkada, bisan kun talag sa nala magkirigta, tagaya maga kasumsuman katata wa tripping nga waray katapusan nasta kahasta. May barkada nga lurong, may barkada nga tuhay, may barkada nga haros usana la iyo balay, kulang nala ang punon hiya han imo amay, kay haros permi nala hiya anim upod, libre mo na hatanan diri pa na aawod, pero haniya na wara tigda natak nalka, tigda nagmingaw ang balay gimingaw ka, ang barkada mo kay adtuwa harayo na basta kaupod ko akong barkada, permi malipayon bisan waray kwarta, tambaya kalsada, sige katata, wa oro istorya, bisan pa mag-aga, kay sugad kasulidan na kon barkada, bisan kun talag sa nala magkirigta, tagaya magaga, sumsuman katata, wa tripping nga waray katapusan nasta kahasta, basta kaupod kuwan na kon barkada, permi malipayon bisan waray kwarta, tambaya kalsada, sige katata, wa oro istorya, bisan pa magaga, kay sugad kasulidan na kon barkada, bisan kun talag sa nala magkirigta, tagaya mag-aga, sumsuman katata, wa tripping nga waray katapusan nasta kahasta, basta kaupod kuwan na kon barkada, permi malipayon bisan waray kwarta, tambaya kalsada, sige katatawa, oro istorya, bisan pa mag-aga, kay sugad kasulidan na kon barkada, bisan kun talag sa nala magkirigta, tagaya magaga, sumsuman katatawa, tripping nga waray katapusan nasta kahasta. Peace out.